Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali nyoe, kamoe akan membahas karena na daripada pada padub-padub oknum masyarakat nyang ka geuteujeuet geuhina ulama, geuhina Abu Tumin. Pakon geuhina? Karena Abu Tumin ka geupeuteubiet fatwa bahwa bing nyan hareuem. Nyan jadi meunoe Teungku. Beuneuteupeu bacut Teungku. Teungku Biadeup nyan, nyang ka geuhina ulama lempak nyan, nyang ka geuhina Abu Tumin. Ileumèe fikih nyan Teungku, ileumèe zan, 75% nyang ka teuntèe beutôi Teungku. 25% teuk na teujadi khilaf. Jadi bing nyoe dalam kitab Majmu', bing nyoe khilaf peundapat ulama Teungku. Na nyang geupeugah hareuem, na ulama peugah hareuem, na ulama nyang peugah makruh. Jadi Abu Tumin geudong bak peundapat nyang hareuem. Bèk salah-salah, bèk kheun-kheun ulama Teungku. Nyang keu aneuk jak beuet baroesa mantong jak beuet. Lempak jih lam koma ka keuteujeut kheun keu ulama. Neuk bajeueng saboh-saboh. Na mutak na gob sibangai nyoe, sibangai nyoe gob Teungku, na manusia sibangai nyoe ka geuteujeut geuhina ulama Teungku. Kon bangai lé ka lé. Neuk bajeueng, neuk bui saboh-saboh. Hareuem jadah awak ka. Na lom nyang peugah, nyang geupeugah, jipeugah bak Abu Tumin Teungku. Watèe karab maté keunan geufatwa bing nyan hareuem. Na nyang trok peugah lagèe nyan lom, pakon bangai lé awak kah lé. Kon lagèe nyan Teungku, jih nyang keu nyan meunyoe baroesa mantong jak beuet, bèk kheun-kheun geuhina keu ulama. Neuk bangai dan jadah, na utak tak geulanteue ta awak kah. Koma awak kah kheun-kheun keu ulama lagèe nyan.